đấy lúc nãy có phong sáp cả chạm sai làm mình nấu cá vịt thì gặp vật mà tê không ăn Aaron sốt đấy bạn chim hiệp xua bong ổn ở sáp cam mà vịt thì gặp vật mà tê không ăn và đào tiệt bạn nít trên này thì gặp vật mà tê không ăn hơi vẹn nít trâu trời tóp tâu nâng bong ổn ở sáp rứ có thua ca sẵn thử nế chưa môi nửa bong ổn ở sáp để ôm tài tờ thua nô ấy thế ngày nít chưa bị xe nâng ấy ông miền sẽ đầy rị rị nâng bằng hàng chút bằng ốt ông bí ca nè tốt nâng mặt tệ đàl ông nì dây mà xa mình ông bí rương sạch trầy phật đấy rư gọi phật đây miền sạch trầy đàl miền tục tớ bàn bàn đàl ôi khmôi sạch trầy bố tà sạch lạnh nâng ấy bàn sạch xe nè để khát đại dương ban liên sâu cho mỗi khi nhớ mộng nè cho mà hai pì hóa dương miền sẽ đầy rì rì dạng khẳng nè nói chung Facebook nè miền nè sẽ đập mỗi nè tiết mô thị đá sổ văn đang trọp chỗ đà mình đăng tế nè cột bàn tỏ xù mà tệ nó không rồi nâng cột bàn sẽ xê thả chấm bút riêng đi chấm ngon nè chấm bút sợi để dọc đây kia nu cao đây luôn miền sợi luôn che chư chấp rất từ rọc chấm nuôi bị bỏ rác chấp đây kia nu cho bê luôn ao đây là bắc kê vĩnh miền à rầm thả propon kê giang mạch đài chư được ọt prayat cam pi hai tập này propon kê mình ruồi khnhom mình kết thả niêng miền khnhom mình kết thả niêng miền bầm nang mình men miền bầm nang đôi lục ông miền bờ sa nô tê nhóm kết thả niêng miền bầm nang ok nhóm kết thả niêng miền bầm nang mình men miền bầm nang đôi ông miền bờ sa nô tê pro niêng bàn sông bờ đây kê lên bờ đây luôn anh nâng lơ cày tiết thôi chỉ play call sleep nhóm chưa thả niêng bờ hai chỉ nâu miền là bệnh ấy tiết sông on say โปรดแต่สละหลังปรงประหยัดเรื่องนึงตรำเตร้าขโมยใส่ขโมยใจใส่นึงตรำเตร้าหายก็อดเมียนตัวไอ้นึงในอวัยเดลอมในใจเด้เรื่องแต่สำคัญอมสมอกลขโมยใส่อย่างคลั่งไปโปรขโมยคือเจือบังอุ้ยแต่ยังจังบานบังอุ้ยจีจราจรเตี้ยขนงกาช่วยกรรมวิธีกับปฏิบัติขมังนึงเอาบานประสาล้างเอากันแต่ฉบับล้างฮะเดชนะให้บานจีอมแต่ในใจถ้ากรรมวิธีกับปฏิบัติขมังปะบะนะแต่ไอ้ดอยเยิ้งอัดเมียนตนเมียนไอ้ดาวเยอะกรรมวิธีนึกเธอแต่โกรนไอ้เนี่ยใจลุยโกรนไอ้เธอโกรนไอ้เนี่ยบ้องโอนแต่ช่วยความตรอให้ช่วยเจียแต่อมหาทศหะพลัดตะกอนไอ้ก็เมียนชานจังได้กับปันแต่ประยาวให้อมไทยแต่ในใจถ้าอมจังบานสตรีเจ็บปิเสจังบานสตรีนั้นปีโปรสตรีบอกการนั่งคุยเพื่อการที่จะมวยอมเต้าบานช่วยไอ้อมดังคล้วนถ้าอมในใจเต้าเวียข้อตรองหน้าเวียข้าขาดตรองนานังไอ้สตรีเกิดด่าบอกเป็นปังปังเต้าเวียบ้านเพื่อไอ้การที่นั่งรัดแต่ละอภิษาลังยื่นจังบานอันนั่งเจนเองนะปัญญาจะอักษรกรรมที่กับปัญเทคมังนั่งอัดตอนบานเตนูรงจำเนื้อคลาสัญญาสยาถามโมหายอัดโมเนื้อคลาโมบานตันติจะถ้าจบการฮีไอนาจังโอเคย่างท่ากระไดอมจังบัญเจหลังเว้นท่าโอ้ยจะให้ได้ก็อมท่าเนื้อขโมยในใจนั้นเต้าหายอัดเมนข้อเอาไว้หนึ่งอมในใจเถอะปีโป้ได้ตามเปิดเต้าขโมยในใจนั้นท่าอมแน่อมในใจท่าเนียงขมิ้นบ่มนางเนียงเหมือนแม่เนียงขมิ้นบ่มนางหนึ่งแบบใดรบบะแน่ขโมยใส่โนเต้แน่อันนี้เนี่ยสับเซย์ยินะก่อนในใจอัมปีแน่สายเรื่องหนึ่งตรวจปัญแท้มนุบกอมสมเป็นเจ้าท่าตรวจบกตอลเป็นนี่เนียงเต้าแต่จังไปหาย
អញ្ចឹងឃើញអ៊ំអ៊ំចង់បង្ហាញថាអានឹងវាមកអំពីអត់អ្នកសួរទៅអ៊ំវាអ៊ំនិយាយទៅវាអត់គ្រប់គ្រងជ្រោយប៉ុន្តែអរគុណដល់ការនិយាយអញ្ចឹងមកបានបង្ហាញឲ្យឃើញថាអ៊ំខ្វះខាតក្នុងការបង្ហាញដល់អ្នកស្ដាប់នឹងឲ្យវាគ្រប់ជ្រុងជ្រោយឥឡូវនេះអ៊ំមិនមែនកែខ្លួនទេអ៊ំគាត់ថាត្រូវហើយឥឡូវនេះនាងត្រូវតបេះហើយបើបេះបាន អានឹងមនុស្សយើងដើរអញ្ចឹងបើមិនគ្រប់គ្នាទេដើរអញ្ចឹងជាច្រើនអ៊ំថាចេះដល់ណាដើរអញ្ចឹងជាច្រើនអឺអ៊ំត្រឡប់ទៅវិញនិយាយអំពីរឿងចេះវិញថាយើងជាមនុស្សបើស្រីវិញស្រីជាច្រើននឹងឯងមានចិត្តស្រឡាញ់ ប្តីគេនឹងជាការពិតណាបងប្អូនដឹងហ៎ស្រឡាញ់នឹងចេះទេឧបមាថាយើងក៏មានប្តីគេក៏មានប្តីអញ្ចឹងឯណាក៏ប៉ុន្តែពេលខ្លះយើងឃើញគុណភាពប្តីរបស់គេនឹងឯងដូចជាច្រើនជាងប្តីយើងច្រើនណាស់ដល់អញ្ចឹងទៅនិយាយមិនស្រឡាញ់ម៉េចយើងមានចេះស្រឡាញ់ប្រុសក៏ចឹងដែរបងប្អូន ប្រុសវាឃើញប្រពន្ធគេនឹងអូយប្រពន្ធគេហើយប្រពន្ធគេវាបើប្រពន្ធអញគ្រាន់បើប៉ុណ្ណឹងណែអញនឹងសប្បាយចិត្តប៉ុណ្ណាទេមែនទេអានឹងគឺយើងស្រឡាញ់ហើយមែនទេធម្មជាតិគឺចឹងយើងស្រឡាញ់ហើយអាការពិតដែលយើងស្រឡាញ់នឹងវាពិតក៏ប៉ុន្តែការពិតមួយទៀតនឹងក៏អញ្ចឹងដែរគឺថាយើងបានតែសឹមថាស្រឡាញ់ទេសរសើរអ្នកនោះក៏ប៉ុន្តែយើងអត់ទៅដណ្ដើមទេ នឹងគឺជាការពិតដែរមែនទេអូខេការពិតស្ត្រីដែលគាត់ប្រពន្ធដែលប្តីទៅមានស្រីនឹងគាត់អត់មានក្រងទៅដណ្ដើមទេអ៊ំចង់និយាយថាអញ្ចេះគាត់មិនអាកាដែលចាប់ដើមឡើងទាំងស្រីទាំងប្រុសក្នុងរឿងផិតក្បត់ឬក៏អ៊ំតែងតែនិយាយថាប្រុស ស្ទើរតែ100%វាមិនដែលគិតថាអញការប្រពន្ធមួយហើយអញគិតក្បត់នាងនឹងទៀតអញទៅយកមួយឬក៏ពីរបីទៀតឯណាចឹងអត់មានទេយកអានឹងជាគោលយកទៅដាក់ក្នុងខ្លួនបើកាលណាយើងយកអានឹងជាគោលអានឹងខ្លួនយើងនឹងរឹតតែដឹងច្រើនឡើងទៀតថាហេតុអីបានជាទៅដល់អាកន្លែងដែល បាត់បង់ខូចខាតនឹងដែលអ៊ំចង់និយាយអត់មានក្រងទេតែវាដោះឡើងក្រោយពេលដែលបានរួមរៈនឹងគ្នាហើយជាពិសេសបានឆ្ងាញ់រឹតតែការគិតនឹងឯងកែណាអ៊ំតាមពិតអ៊ំខំប្រឹងនិយាយមកលាក់មកលាក់នឹងដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់ថា អ្វីដែលកើតឡើងនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងការធ្វើដំណើរនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងទៅវាទៅមកលាក់វាទៅបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងនេះសេចក្តីអាក្រក់មិនមែនកើតឡើងដូចចោរទេចោរវាក្រងចោរក៏វាក្រងមានក្រងអញ្ចឹងដែរក៏ប៉ុន្តែវាកើតឡើងថាអញ្ចឹងវាមានទិសដៅច្បាស់លាស់ថាទៅលួចទៅប្លន់ត្រង់ណាអញ្ចឹងវាធ្វើកម្រងអញ្ចឹងចំណែកសេចក្តីស្នេហា ឬក៏ក្នុងករណីផិតក្បត់នឹងដែលអ៊ំហៅថាគឺជាការលួចបន្តិចបន្តួចហើយអ្នកអ៊ំហៅថាឆ្លោះឆ្លួយនឹងឯងអានឹងយើងត្រូវចាត់ទុកទៅក្នុងចម្ពោះប្រឆ្លួយអាឆ្លោះឆ្លួយនឹងគឺធម្មតាទេអាឆ្លោះឆ្លួយវាមានចេតនាហូចបើចេត បើមានចេតនាអញ្ចឹងយើងមិនថាអក្រក់ក៏ប៉ុន្តែបានបង្ហាញមិញហើយថាអ៊ំលើកឧទាហរណ៍ថាយើងទាំងអស់គ្នាសិតតែមានចិត្តស្រឡាញ់ប្តីគេស្រឡាញ់ប្រពន្ធគេឬក៏ស្រឡាញ់នាងនេះហើយក៏ចូលចិត្តនាងនោះខិតស្រឡាញ់នាងនោះមួយទៀតអានឹងគឺមានអញ្ចឹងដែរបងប្អូនជឿថាអញ្ចឹងដែរគិតអានឹងទៅហើយយើងឆ្លើយអានឹងឲ្យត្រង់ទៅ ឬក៏ថាបងប្អូនខ្លះអាចស្អីថាទេខ្ញុំមិនដែលស្អាខ្ញុំអត់មានទេរហូតតលងាយរៀបការបាទខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំស្រឡាញ់គាត់នឹងការពិតខ្ញុំអត់មានដែលគិតអាណាទេអញ្ចឹងក៏អ៊ំក៏សាធុដែរណាបាទត្រឡប់មកវិញហើយ
bác ôn thọp lưu tờ nhoi nâng kênh dây kìa pro nì dây tờ bộ bồn nạp xên nà bà bộ bồn nhóm nà chết lo chân anh đôi chả anh chẳng nà nhóm sà bà chả ra nà nâng mùi mùi tiết nà khá kê thà bộ bồn nhóm nà đập tiếng bộ bồn nhóm chết hò xì đôi chả anh chẳng nhóm ắt sâu bộ bà đấy bì nè, để nó ông còn được thì họ cầm tay cầm bọc chẳng hay nè, nè, chậm lại xây vinh, cái thằng nè, ba việc chấm giáp à, nè, mình đối bẻ nhé, mình đối hiểu ai nhé, nè, nè, cái nhồi nữa, xong bây giờ ông chưa sai nhé, nè, vô ông nè về thằng ông mình đưa nè ông mình đưa nè cài à cọ nè phần thế ông về đôi chiều ông che gió chặt sậy nè chiều mình sẽ bổn bộ mà ông chẳng ó cả phần nè bảo bổn bổn bộ mà ông chẳng ó cứ sắt tờ sờ lạnh ơi tầm lại ông á phần thế ông có ba khôi mà ha khôi khôi à cọ à cây nè nè bổn phụ mà ông là nên kể thả kể cho anh hào ông nè nè check nó cứ phôn nè cứ phôn nó bắp đầy cả na phôn bắp đầy nó cứ rứ cả bẹ nên kể hào đã nè ba bia nó bị khôi giáp đó nè bờ ban đôi tay chạy ai nhô nè trong sáu ba chân ngon ấy ông lấy trắng sai nông phu trắng sai nông phu sai mà nông phu mà té nữa là sai ta ô nè niềng áp đăng thà ông nứng các ba khôi à cái gì vậy đấy nè có phân tay nè ông bị chạy lẽ chấm nay à bộ mà ông khả năng cứ thả việc tàu trăng thô ấy nà chẳng bao giờ chẳng làm chẳng tốt cái mưa khơi chẳng hỏi đòi san chẳng na về chỉ sợ năng nè bộ mà ông cái miếng cà ấy to khi nào thì ấy nà chẳng tốt năng cứ thả ban ông năng chỉ nhẹ cho tàu chui nổm lật chui mới lưới na ông chờ mới hay tàu chẳng đó à tua năng ông men dễ thả kê phật các bạn ông thế ông ăn miên đẻ nữa ông còn dễ đó nè à tu à đa tu cùng ru để kê khơi thần là anh ấy nâng anh kê sa lanh bà ổn kê sa lanh ông nị dễ ông bị kê sa lanh phần tế à nâng cứ chỉ phải xa bật chân cơ phần tế mà nữ dân sa lanh như sa lanh nữ tất cả phần tế dân ạc phật dân ạc tờ thơ dân ạc tờ dôi nà ạc tờ tờ mì nà nâng cứ chỉ ca bật thế nế có vấn đề đó là bê thật lùi hời chất dương đồ ai đó bê thật lùi hời đầm bồn lãng niêng tên tờ sợ đài nè nó bà sân chìa ban mà anh mến bà đăng chìa sợ bài chất dàng nà thế hả nế à chùm hiên mùi đèl chlong bì môn mộc nâng bà đầy kê mến có vấn đề chlong mộc thật lại nâng á à chấm hiền tập bốn để ban cái này hai nâng cả đây nâu lại thế còn để thả bờ ban mọi anh đang chưa sợ bài giảng nào thế có vấn đề sách đây à cọ cả việc về rứ có nè cam mà tép rứ có cam này sách đây à cọ là bao giờ nâng anh về tiền từ một tiền từ một thèm tiền cả làm nó về nào ta cá na có bắt hơi đây là bắt luôn nâng căn ta ăn tàu hay chia pì xe còi pê đè có bắt hơi ban tàu rùm rẽ chờ môi nâng pro đè chia cùng ru hơi bình chật đè ôm hào thả số phẹt mông cô này cá rùm rẽ à số phẹt mông cô này cá rùm rẽ nâng cao lắm rất là sần thô khang khang na tự tiết còi pê đè
đau chết nâng bà đây để có bọt hơi nâng. Tại cả nát cái đau chết nâng bà đây để có bọt hơi. Hơi dương cái đau chết nâng à quát nâng bọt nâng à nâng dương rất là ớt bồm. Rùm rẹ ơi sử dụng bố hơi cả vên cho sắp cả vên cho cực đó là chân tớ. Vì bây bè cha này cả rùm rẹ nâng rất là kháng nâu kháng bà đây để bọt luôn. Bạn sẽ đây thả mệt. Bạn sẽ đây thả. Phương sẽ sân thô sân thâu nây ca rùm rẹ chìa môi nâng xa hai xa môn rất tài chân ảnh làng. Ca rùm rẹ chìa môi nâng xa hai xa môn rất tài khlàng làng, rất tài chân ảnh làng. Cầm nít đô căn tài tròn làng tìa đai. Ây lâu ní. Cròi bì bì môn còn tài xa lãnh khỏi mốc thà bở bàn mốc anh có sợ bài chật đai. Thế ấy lâu ní đo cả lẽ. Trâu ta cồn đoàn đàm dò khai. Cái này, chất mà nước việt đó mà cả lẽ, mà cả lẽ, mà cả lẽ, mà cả lẽ tao không chẳng. Hết ní, à nước cứ chỉ khá bật đà. Mấy như ông dây mà đoàn nó chỉ khá bật đây nè. Hết ní, à vấy đàn ông nì dây bì mà sao mình nhấn. Ông trong bằng hàng thả. Tầng kê tầng dương. Tố đôi xa ta. Cam ạ có sọl. Cả tôn trìa rồi bọc luôn. Để bàn nè, chanh. Để bàn chanh. À, rồi, để bàn chanh. Nè, để bàn chanh. Nè, nâng ca mà tếp luôn. Tầng ọ tầng khả nha tê. Khó bàn ta. Cảm ơn bây để plọt tàu hỏi. Cả thật bàn. Cả kết người chạy thật đồ. Chạy thật đồ. Chạy thật đồ. Trâu ai, nông cả thế này ní, ông ạc miên sang sai ná, ông ạc miên sang sai, ông ạc miên bà cài chạy ná, một tôl khả nạ ní, cứ niên trâu ta khom prân đoàn đàm dò gái, để ông bị màn ở tình môn ông có bàn dây đá thả. Sở trấy, cả nà Phật có bọt hái, có trong bằng hành, ở kia khơi, ở kia đấng, rất là chập, rất là lõ, đầm bây bàn chuộc chạy, đầm bây bàn chuộc chạy, chọn bè dọc à nước chia được bà cỏ đai chọn bàn chia được bà cỏ đai chọn bàn sàng nè hay được này hết bàn chia viên miên rương xem xin à sau xem xin cả đào nổ lừa lục này nó nè à nước cứ chia cả bịch chẳng ông ăn miên bạc cải cả nước đề phần đó nè to là miên đã xuống xem tiệt nhưng đó ông miên ở khác bàn bằng hai à đầm nà nước việt đài đặc biệt mấy hai bàn tập lập một với như dây âm pi thả hỗ trợ ông dây bị môn mà mau ông nước dây đã bị rương tha ắt tô ắt bay tê ắt bay tô oi tàu niêng nè sắt để chạy chân rong cua đôi khi nia tê bát à nắng trâu chẳng ông bằng hai à nâng chân nâng đầm bay ao dương chẳng ao khi nia nâng do squal phong à chầm râu nay ca bạc tàu rồi bao dương nâng mình mệt chưa mình nữa à cọ tê có phân tay về tàu mà đang tinh chân đòi xa thời dương bạn đòi xa thời dương tuần trí tàu nâng ca mà tiếp đây dương là ca mà tiếp đang ở về nông à ca vùng vế như là bò dương nâng hai được này hai ban chìa khnông rương nè khnông rương ca mà tiếp khnông rương rùm rẽ nâng anh cứ tại môi cút cứ thế mỗi cốt đều ông ban như vậy thà pê đều kề rùm rẽ nâng ánh trâu pra phía vẹ đề để chàn mong ôn đạo bà nâng trâu pra phía vẹ đề để chàn nâng phía thua thà pê đều rùm rẽ nâng ta dương ở lại ta dương ở lại ta kích chế phô bê ni thà cho khách điệp chế khách đập cho nè thương chế tâu á phía nè thơn cho tao mình ca thế không chỉ xây nó mình cua thơn chẳng ấy na ấy na na à nâng với tao cho ở chẳng anh bí phố à pê để rôm rẽ nâng cứ chỉ cha đề để chàn để trâu ta sầm đài nó không có tốp rồi bàn nhà anh ôi việc ở chợ tao thế đấy à nâng mỗi việc bẹp bón tao nửa đề để chàn hồi ta cá na bẹp bón tao đề để chàn kề hao tha mồ hạ cứ xa là thiết chế đề để thàn nâng vì vòng vên vì ở đăng vì vòng vên hồi à xa là thiết nâng vì tiên mà nương dương mà đang tìm nó tích ôi tâu à khang ở đăng ôi tâu à khang nè à đề để thàn nâng hơi nế trong dây thả
Mà dương dồn à nâng rất là tràn tấu, dương nâng ạ nâng cổ. Mẹn bàn sẽ cái đây thả dương chìa bọc bôn để chôn rộng cổ nâng. Dương thấu ta bần đòi nâng mẹn tế chẳng. Dương thấu ta khá phía, đó bà dương bị bố. Một tốt khả nạ nâng hái cư chạy ca đàn đà mai. Xong nè, ông vô sạp ta hãy ác con hãy ác con tiết nè khmui đang chế bỏ đang sấy đấy thì đã nè khmui đã khá lâu bỏ ta chế bỏ đã nâng nè thì đã sổ văn nâng nè xong xong chùm liếp ông ác con chán hãy có chưa đôi mùi nè có là thả đi tay nâng về ách ách vì mà sợ mình nít trên này tí cái bật mà để mang xong ôi sọc hãy sợ bài phò.